Pirthe along lamki lamphong kethenei pulo tangte longle alamki ta isi lo. Lasonsi Bokajan Sub Division angkang Khatkhati, Nothong Teron lapen Sarumanthi arong alongle alamki aputhak Bokajan LAC APHLC spokesperson Klengsarpo Tisso ahin pen japonsi ari sangho atum kahumri dam. Lakhai 21 Borjan constituency aparlo jasemet Khatkhati Nothong Teron arong along longle koson pensi chiri 500 sose alongle Raj Singh Jain pu longle nangcheraidet pu arjulongsi bangso alamki aputhak klardak alamthe kapachiniji aphan pura Bokajan LAC APHLC lamjai sarpo Klengsarpo Tisso pen japon linsi ari sangho atum pen adim aklong an kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut haladak kesung kephovek arat atum pen nangpachinidun ateng ke longle kejor longle sita halaso ahut Chitronola mate Sen abagan klemlang pu amat chiri 1 pen ningkan 1 sikap 50 khondova si kipi pusi nangpachinidun. Bonta non pu-an ta Nothong Teron lapen Sarumanthi arat atum abangke alongle chelongledetsi Raj Singh Jain pu akeche bidi kanglim pen chiri 100 sose adang alongle ke patta chebonaidetsi Raj Singh Jain abang Khelan Ronghang, Jiren Timung, Raju Ingti lapen Buranji Bey atum aphan abangke case pidetlo. Lasi isi kamanghumeme alam abangke Karbi Anglong lake Sixth Schedule area. Kosonsi keche aso ladak longle apatta kabonai long ma? Lake Karbi arat aphan manghumeme binong lo pusi Bokajan LAC lamjai sarpo Tisso sangho pen lamthe jaipon. Lapen kesung kephovek arat atum pen nangkapachinidun ateng ke labangso alongle ajoine nelitum aphan case nangpidetlo lapen jail le dam nangji sitame dampo lapen longle ajoine epran damji sitame chipidetpo puta pherangke athengno nangpachini. So alongle akutuna aputhak klardak pen than pachini thate. Neli ke Ingti hem asor iklo. Neli hem asor si alongle ke chopilo he. Khondova pu bang pulo. Khondova chopik-ikdet nangpo amat khondova chopikdundetlo bang alam kari amat. Amatsi nelitum ke ningkan 1 pen chiri 1 pen 50 ador si cho-enlo. Anpen 50 ador anta iphong le nangkipi-et ta kali. Ningkan hini kethom, hini ningkan kethom pleng pensi hala 500. Ako laso pen ningkan hini kethom pleng pensi ako 200. Anke 1000 anta plengkle lang, non 50 dolang. Amatsi nelitum ke osomar ta bikrei ahut apot. Amatsi nelitum ke keduk thektik. Kechongdat aso amatsi thangta ching-idundedetlo. Amatsi laso pen chelongpo mene, chelongpo mene pu ta kadokave ta lason chehangdun seta iri vangvedetlo. Amatsi nelitum ta pu dodun soi dodun join ke la post nangke-e ahut ta ako Borkangbura hem chedamlo he. Borkangbura hem chedamlo, amat Sonju abang nangpulo. O, nangtum keduk ong pinu, ket ke chedandun thekthe, chedandun ri, nangtum khorot long thekthe pu nangdabi amatsi nelitum kedo joi. Labangso along nanglitum alongle abang chibi ko-an dak do? Kipun ne pun pameme dalang pu, pun pame asonte chiri 10 ne kedoji seta pun pame-ik-edet. Pun pameme det amatsi la ke, kene chiri 5 ne chiri 6 ne la nam si longchot le he. Lapen koson aningkan si nanglitum labangso alongle kipi? Kipi ahut ta chini-ik-edet neli ke. Seta penang ajak ding pu ta. Penang ajak dinglo neli. Non alongle kipi aningkan pen ke non osomar ta akibi atum banghini ke achor do-et-etlo seta la non an ani keding ta nelitum ke kipu thekthedet le he aningkan ke. Lapen mane abang, laso alongle kipi komat abangphu aphan si nanglitum longle kipi lo? Nelitum kipi ke Captain Pen Borua. La kopi amonit lo lake? Bihari bo. Marwari. Konat pen Marwari do? Konat pen rong kedo lone seta laso ahut nelitum longle kipi ahut ke sisa ai kedo. Te non nanglitum labangso alongle chehangbom ahut labangso amonit nanglitum kopi nangkipi ke? Ajat ta nangpupe vang ta vangve. Kevangthu ke la Tera Sahap pu pulo ne amen ke. Lahan do kevang. Anke mondor kevang ahut ta nelitum aphan ke alongle kipun ta nangparjujedet ke. Amat si thekdundedet. Anke non ke Sonju abang nangpu-iklo. Nanglitum labangso alongle kethe nanglitum lapuson lo pini lason. Ketok ke. Nelitum kethe. Korte atum aphan choro pajirlo, ba kardom pajirlo. Lapen ke nanglitum APHLC asong atum dak ground level an nanglitum kahumri apot alanglitum aphan asong aphan ta chorolo. Lason thakthak si Karbi Anglong along song dolang, KSA pen danglok, ba Team Karbi Anglong atum danglok, mate choro alanglitum aphan ta kevangji arni so association along itum kesung, association along kacherap aphan alanglitum aphan ta kachiningrilo, la nangcherap ponpo pusi ning chepathe ponlo, lapen ke dak ground level along SK Mondol atum ta dak resurvey ji aphansi nelitum abang ke kachiningrilo ba chonghong dinglo, ri nang survey pipo pusi nelitum abang ke ning chepathe ponlo. Lapen ke alangli mo pen pulo komantu aningkan si dak nang ka-survey ma, labang ke 2012 aningkan, 2012 aningkan si nang survey lo, lapen ke alanglitum neli kamunthi dun ateng ke within laso asengkan si alanglitum ke patta bonai tahai po. Lason lasi alanglitum abang ke weakness dokoklo, alanglitum ke lasi non nelitum aphan je phusar phisar akahit ke ilitum ke chepangthek ke documents kali. Hala ke ne amuk, ne hala ne risomar ko ahut ba ne doko ahut ke-e tekang ba Tharve Jangthong aphansi ilitum ke documents ke hokdang. Seta ilitum ke non association, non akai ke lahai abang ke kali, koson puji ke nangli patta ba documents si kiri. Lasi ilitum abang ke non nelitum kepho ason thakthak ke akaprek a-Karbi atum abang ke pho nangnelo, su nangnelo. Nanglitum jongsi longle dokhol pulote ekdom immediately nanglitum abang patta abang chikuri tu. Non nelitum ke nalo kedamlang. Jongsi nelitum jongsi la-an jongsi central jala nangpapo nang. Mo pen RS Jain mane pu ni marli ta pu korte ta pulo, RS Jain ahok alangli ke case pilo Supreme Court ba central jail ta me nangkethapji angring latum ta nelitum thana dak Khatkhati thana ta damlo. Nangpapo nang. Jongsi alanglitum jongsi nangpon thekser pulo chorolo. Dak Team Karbi Anglong, dak Team Karbi Anglong atum pilo. Alanglitum avedetlo ma. Alanglitum avelo pulote choklo nangpapo nang. Anpen ke jongsi longvekvelo, jongsi nangponvekpo pulote inut bak ke dak ke longle ajoine apran tame dampo. Neli ta melo ba amuk ta melo, ama komat ta melo, nelitum ke longle ajoine pensi dak ke nelitum ke avi tame chepaphupo ma methang masi suicide po. Lake komat adai kedo ke Team Karbi Anglong asot alangtum adai do ne alanglitum si chonelo responsible chi anangpo labang ke. Jongsi inut bak jongsi apran damjui longle ajoine pen. Lasi neli abang ke. Lasi mo ephrang kevang ilam abang ke son kalidet nangji, lasi Team Karbi Anglong aphanta choro, chiningrilo je laso akesung along adhe Karbi atum pulo je Khatkhati arat atum ke only business ke longle selling, longle kachejor. Anut kaprek do tahai ji mo pen inut banghini akorte atum ingjir atum pulo, anut inut banghini amen pulo. Anuttin male kone deji kali mati. Mane kave do, mane bihek thek pen heme jangre ta do halang, alanglitum chejordun thekji ma, thekthe mati. Je sai chutu kiji hem chukimi bok mendu aphan anta je longle kave. Di alanglitum chejor thekji ma. Lasi anuttin male chejor lap kali. Lasi son, non ason son association abang ke neli abang ke non alanglitum APHLC atum aphan choro pajirlo, ansose alanglitum aphan achethe pading thunang. Anparta me non la organization ko-an ma kedo tame alanglitum aphan nangchor tum aphan si cholang prong je nangcherap ponpo pusi ning chepathe ponlo. Lasi neli abang ke lam abang ke pading o-elo, lasi nanglitum media korte aphan ekdom suri suri akardom pajirlo, chorolo, lasi nanglitum aphan la-an si aphrang keklem pon thekji aphan Arnam along ta neli hirjume nanghangpi pensi neli lamthe lam pensi repeat cheklo. Kardom. Bonghrum Block 5, Surumanthi lapen ladak Nothong arong, labangso along alam ke aputhak jasemet pet pini inut ladak RS Jain mate Raj Singh Jain labangso dak Karbi alongle phelang kedamtang arni dingkui aningkan pen jasemet pet ladak inut Bura Ronghang pu labangso abangphu ba halabangso ahut isi paikas ason chiri isi pen phokep pusi halabangso ahut kachethik. Halabangso ahut kachethik lake pini agreement pu ta ave, setame malomso aphan ningkan sini ma ningkan phothrok aphan halabangso apor si alanglitum isi lamthe abang ke cheparai ponchot. Sita alanglitum abang pini arni abangke dak jasemet pet theklonglo Karbi alongle phelang nangkithi. Methang angbong Karbi angbong chelang namlo ba ning duk meme chenam. Halabangso ahut ilitum akhei mate ketok kelang kave ajoine pini arni lapuson pamu pen ilitum thekponlonglo ladak abangke bang sa nangkatiki pen chenglok lapen la isi asen, Chitronola labangso asai nangkatiki pen chenglok pini arni dak jasemet pet chiri pharo pho alongle abangke alanglitum dokhordetlo. Mate bidi kanglim pen miyadi patta sitame penang ana miyadi patta abangke selam-ikdetlo. Lasi nelitum labangso ardi dingklui mate nipho nithrok aphrang pen labangso alam kelongsi nelitum tame dak jasemet pet methang Karbi angbong kesung pu chetheklongsi ladak kopusonsi ladak kesung ma labangso adim along nangkahumri aphan pini vanglo. Lapen jasemet pet abangke ilitum kaiketa ningjeverlo Land Belong to Karbi Anglong Autonomous Council pu. Kopi apotsi pini arni labangso dak isi non-tribal aphan, non-tribal aphan mate RS Jain aphan kopi apotsi alanglitum patta kipidetlo labang manghu meme alam Karbi Anglong Autonomous Council lapen revenue circle mate land and revenue aphan ta. Athe ilitum ke pini arni jasemet pet ladak ke longle phelang kacheraikom nangji lapen ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council do pulo tangte alangliphan ladak longle chiri pharo pho sose achiri dak kapadokhor longlok abangke ilitum Karbi akhei aphan manghu meme lapen isi abangke Karbi akhei atum dak kethekthe angthek mate nangkeberset angthek si dak ketheklonglo. Lasi lapuson kapacheplang longledetji aphansi nelitum ahin mename pini ladak nanghumri nanglo. Alanglitum jasemet pet ladak abangke Karbi akhei aphan non abangke kopiloma lipudon jasemet pet dak Surumanthi lapen dak Nothong arong arat aphan jasemet pet labangpi abangphu aphan alanglitum ahin pen alanglitum aphan case pi-ikdet. Alanglitum amen lapuson henlo, Khelan Ronghang lapen Biren Timung, Raju Ingti lapen Buranji Bey alanglitum aphan inut RS Jain pu abangphu abang alanglitum aphan case pi-ikdet. Alanglitum RS Jain pu abangphu kipu-ik abang lapuson henlo je ladak abangke nelitum longle patta kedotang alongle si jasemet pet Karbi atum abang non nangkacheraidun bor-i pusi alanglitum pulo. Sita jasemet pet halabangso ahut alam don mate kachingki kachethan abangke lapuson kali, ilitum mo pen ta nelitum pulo. Halabangso akai ilitum ahut ke Karbi atum ketok kelang lapu-an ilitum kethek lapuson kedo kalilang. Amatsi ilitum aphan abang jasemet pet dak bidi kanglim pen abangke alanglitum abang patta nangcheselamdetlo. Anke non abangke ilitum aphan kopiloma ilitum ke Karbi akhei atum ke ilitum dak angton an setame patta kacheselamtang lapuson avelang, isi dak nombor kedolo. Sita lapuson kelang kapangkredun ajoine pen amat alanglitum abangke patta cheselamdet. Anke non abangke Karbi atum aphansi dak nangkethi pusi puthorong. Sita labang kali, ahokpet abangke ha ilitum aphu aphi akai pen dak jasemet pet ilitum a-Karbi akhei lapen ilitum mo pen ta pulo. Alanglitum ni atum ahin pen tame dak abangke methang kadokhorvek alongle, kacheraivek alongle. Jo lapuson non abangke alanglitum abangke dak hem ta chikim longlelo lapen dak kopine sai ta tiki longlelo pusi alanglitum aphan nangpulo. Alanglitum aphan kether kehaban ado. Nanglitum aphan jong dak dolo le putangte nanglitum aphan Supreme Court kadokave, High Court pen an pen chenglok kaprek kaprek angdeng along ta ponji pusi. Central Jail. Oh, Central Jail along ana nangthaji pusi puponlo. Lake ning dukpik alamlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame methang dak longri longpat lapen land and revenue dokok aphi tame lapuson kacheplang longlok abangke chetherak meme chenam. Non tribal atum ilitum aphan dak lapuson nangkipu haidet abangke lake jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council atum ta isi kangduk apotlo mate jakong kipidun apotlo pusi nelitum ahin pen nangjotung. Lasi labangso apot abangke nelitum pudunji pu abangke ladak Surumanthi lapen Nothong arong jitu non labangso alam ke kedo sai. Oh, Block 1 la, Block 5, Block 1 pu ba kalilo ho. Block 5 la Bongrum, labangso Block 5 along labangke, labangso along alam ke jitu la RS Jain alanglitum kachoklem kachodam lapen patta kacheselam an pusitame Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom atum alanglitum aphan ingthanvek nangji labangke. Jongsi ingthan thekthedet le putangte ladak abangke ilitum Karbi akhei mate non kedobom atum sitame isi kangduklo pusi ilitum ahin pen abangke jongtu. Lalo. Nangkechinidun ateng pulo tangte la chiri pharo. Angton amat ke kalilang bon, nelitum tame non masi labangso kadokave alu ri-ibom, ritarlip-ibom lang. Lapen penang ana chiri abangke chiri pharo isi lapen chiri ingkoi lapuson kaprek kaprek atum abangke ladak miyadi patta kacheselamtang dolo pusi pu. Lapen laso along abang ako nelitum paklangdun ingtung ladak labangso alongle along keparlo. Jasemet pet abang ke lapuson henlo, dak number abang do-ik neli paklang pon ingtung. La dak number 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 122, 123, 124, 125, 126, 127, ba 202. La-an ke jasemet pet labangso angkang along an abang ke dak number dolaplo. Lapen dak number kedotang lapen alap miyadi patta kedotang setame dolo labangso adim along abang. Lapen nelitum isi kapachini mate kaningje kangtung abang lapuson henlo. Jasemet pet longle phelang adui ahoi alam ke abang ke ilitum hem isivet alam kali, party isivet, song dhorom alam kali, ilitum jasemet pet abangphutin abangphitin Karbi Anglong arat do-an setame labangso along abang ke kacherap kacheto lapen dovek nangji. Nanglitum song isivet ta thek, dhorom isivet ta thek, korte muti ta thek, seta labangso along ke abangphutin seta longle phelang alam ke along abang ke nanglitum compromise mate labangso kachejor abang ke klem-ik-det ri. Lapen non labangso kesung along abang ke kadokave nelitum Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live.